Ad wen-d-iniɣ yiwen usefru n Si Muḥ Umḥend, waki, ah. Waki yeqqar-as: aql-in am lbaz ɣef iciqer. Ddreɣ s unemḍal, ḥedd ur nersi deg ufus-is. Win ixedmen deg-i ccer, ad yemmet s lefqer, ad t-yawi deg wafriwen-is. Sɣur lɛebd i nettweḥqer, i Rebbi neṣber, si lǧiha-s ur nuyis. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Mi waki, amek i s-qqaren i ujeqqiw, mačči d lbaz wa? Waki qqaren-as Abu Ɛmer, waki, mačči d lbaz. D acu yiwet n lwacult, lbaz, neɣ afalku, neɣ abururu, neɣ Abu Ɛmer, yiwet n lwacult. Mi waki akk d amecṭuḥ deg-sen. D acu yeqfez waki, ah, yeqfez. Yeqfez mliḥ. D acu itett tura waki? Itett aksum, tura kan, netta i lexla yettɛic s yifrax, yettaṭṭaf-d ifrax. Yettasḍaɛ di. Mi nekkini ttawiɣ-as-d iqerray uyaziḍ, ttawiɣ-as-d les déchets akka iyuzaḍ. Neɣ d-iḥemmel tasa. Mi tura kan waki nekk ttrebbiɣ s tasa n iyuzaḍ. Parce que iḥemmel-iyi, ah. Ad serrḥeɣ ad iruḥ, ad s-ɛeyḍeɣ ad d-yas. Ad d-yas, kilomètre yezmer, ma yeẓra-yi-d ad d-iruḥ, ah. Ad d-yuɣal. Ah oui, iwulef-iyi mliḥ. Ma d afrux yetturebban, wa. D acu tella yiwet n lḥaǧa wen-tt-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma terram-as tamawt neɣ ala. Waki tura neqqar-as Abu Ɛmer. Akka. Bṣeḥ yemma-s Ubu Ɛmer ur tt-ssinen ara medden isem-nnes. Neqqar kan Abu Ɛmer. Akka. Walakin yemma-s tesɛa isem, am ma d-tiniḍ ayaziḍ, tayaziḍt, tasekkurt, iḥiqel. Akka. Mi waki kif kif, lbaz, taninna, afalku, tamedda, bururu, timiɛruft. Mi waki neqqar kan Abu Ɛmer. Netta, yemma-s Ubu Ɛmer ssneɣ-tt, isem-nnes. Amek i s-qqaren? Ad wen-tt-id-iniɣ, kunwi beḥtet, akka. Yeɛni ma tufam-d leǧwab iṣeḥḥa xir n waki, init, rret-aneɣ-d s lexbar. Yemma-s Ubu Ɛmer, yeɛni la femelle, qqaren-as tasiwant. Tasiwant, yella wawal-ak. Ah, ta wamek. Yemma-s qqaren-as tasiwant. Parce que nekkini nudaɣ akken i d-ufiɣ awal-agi, mačči à peu près kan, ah. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt.